Zeytin dallarından kırlangıç yuvaları. Kudüs'ü kaldıran eller alkış tutmaz. Bir insan doğrulmakta dirilmeye muktedir. Akşam üstlerinde çocuklar gezinmekte her daim. Buruk değil, kuş renkli seslerle, seslenmelerle. Küfür tank gibi geçse de sokaklardan, bebekler büyür bir sofra başında. Bir zikrin eşiğinde. Ay daha bir sıcak böylelikle. Güç verir yıldızlar, zeytin dalları taş yavrular. Kırlangıçların taşıdığı taşlar. Bir gelin gezinir sebeplenmiş, Atiye gebeliğini saklamakta. Yılanlarla sarılı botlar devrilmiş boynuna. Kurşunlanmalı bu topuklar, an be an gerilmeli çıplak oklar. Mızraklanmalı zaman susması için ve doğurmalı, doğrultmalı Kudüsli gelin sebeplenerek. Bir yaşlı atılır şimdi sokaklara iftardan. Sakallarıyla kar yağdıran sokağa, sessizlik yayan, yorgan örten toprağa. Seher yeline kadar savaşmalı bu yaşlı. Dağlar aşan atıyla vurmalı zalime. Dağlar atlanmıştır karanlıklara. Bir çocuk saklan başta, Mescid-i Aksa'da. Duvarlarına saklanmış gözyaşlarını aramakta. Kirpikleriyle onu okşamakta. Rüzgar olmak ister, sel olmak. Avucunu aç Mescid-i Aksa'da. Yönel Kabe'ye ve avucunu kapa. Gözlerinden şelale boşalır ve aslan olur. Ateş yeleli, kaba pençeli. Usulca gezinir kırlangıç yuvalarını. Sökmek için karanlıklarını. Rüzgar olur, atılır namludan tek seferde. Sel olur, aşar sokakları. Durgundur şimdi çocuk. Acıya durgun. Bir yaşlıya, bir gebe geline. Duymak için her şey durgundur Kudüs'e. Kudüs, kırık kanadına sabrını sargı yapmış. Kudüs'te korku kovulmuş, hüzün asılmış. Çünkü önceden muştulanmış. La tahzen, innallâhı mâne. Aksa'da bir dirhem yükselmek. Sahabe sesleri çekilmiyor damarlarından Aksa. Yeni damarların açılıyor, damarlarında yankılanıyor yeksimiz. At onları Aksa, sokaklarına dök, yüzümüze vur. O zaman anlarız. Kuşlar ardına bakarak uçmazlardı. Ben sende gördüm Aksa, kalktığı yere konmayı hedef biçen kuşları. O zaman bir avcı tarafından vurulmasını mahkemelerde açıklayabilirlerdi. Çünkü sana bakmışlardı Aksa. Beş ilmekle bağladım kendimi sana Aksa. Beş ilmek, beş sestir. Akşamüstü çocuklarımın, sakalları kana bulanmış yaşlıların, Atiye gebe gelinlerin, önsüz uçan kuşların, toprağında atan peygamber ve sahabelerin. Ey Aksa, bir çarenin en düzgün ağdıyla duyuyorum seni. Ey Aksa, duyduğum anneye ait bir gizin öylece ağlaması gibi, korkusuz ve yetsiz. Taşlar kral gibi. Saygılarım.